nggak, Vi? Tenggorokan rasanya gatel banget, sampai batuk-batuk terus. Rasanya pasti nggak nyaman banget kan? Kira-kira apa ya penyebabnya? Pertama, bisa jadi karena adanya penumpukan lendir di saluran pernafasan kamu. Kedua, infeksi virus atau bakteri ringan juga sering jadi alasannya. Selain itu, naiknya asam lambung ke tenggorokan juga bisa bikin iritasi loh. Atau mungkin kamu sedang alergi terhadap debu atau udara kotor di sekitar. Tapi tenang, kondisi ini bisa diatasi dengan istirahat dan obat yang tepat. Contohnya, kamu bisa konsumsi Activate Plus Cough untuk meredakan gejalanya. Ada juga Sanadril sirup yang bantu melegakan tenggorokan. Untuk peradangan yang butuh perhatian khusus, obat seperti Lameson bisa jadi pilihan. Kabar baiknya, kamu bisa dapatkan obat-obatan ini dengan mudah di toko kesehatan Halodoc. Semoga lekas sembuh dan jaga kesehatan ya teman-teman.